Ya. Ya, ya, dia kok raman dua kan, dia betul, dia kedua. Bukan tak tua, mau mana tua, kau mana? Iya, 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 iya. Iya, buat. Karena tentu ada dua kan. Ah, sini benaran tu. Ya, tentu saja nampak. Nampak, Pak, kau baca. Wah, dia duduk di belakang kadang, dia tak mandi, dia tak mandi, ya. Ya, lah, ya, lagi, Mak. Lah, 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 lagi. Ah, Ken salah pakaian mungkin, ya. Apa, Ji? Ah, ni, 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 ni. Oh, apa, Ji? Weh, weh. Ni. Tanah sambah dengan kita, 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 benar. Tinggal ni di buah ke dalam. Kalau Jawa, kalau tadi, Yo, telepon Haji dulu. Telepon dulu. Duduak nan marak pulo, tagak nan tungkang-tungkang, anak samo pulang tu. Samo pulang tu, tadi baca. Lah. Lah, lah, lah. Sampai di Sintak, tak perlu habis narik, nak ke sekarang kini je. Sungguh batonggak nan itam, lah nyato sandi langkah nagari, nan satapak indak. Salangkah indak suruik lai bapakai nan nyo kini. Nan babarih lai bapaik, nan batakuak lai batabang. Baa tu nyo kini, karano siang jan baabih ari, malam jan baabih dama. Kan tu nah, tu. Ban, berhenti tu. Ba, tak leh. Nak baca dia dah, lanjut lah. Nak balik. Hah? Lah, lah, cukup. Hah? Lah, jalan ni. Lah, jalan. Lah, lah, ke bawah. Yalah. Lah. Dunia sedang pakaian tu, Boy. Oh, lah, dia sedang pakaian. Lagi sementara. Kamajuan nan ka tangah talilik tempuan bukan. Ya, ko tarajah ka tiang pandang, talantak sandi kabek itu lah katuan. Ndak ka ambo pulang ulang kilin, ndak ka ambo tikan jajak diulang kilin kalapeh, tikan jajak kaliang. Jawab sajo boseh. Baa tu nyo nan jawab nan boseh, nyo pasian nyo tu kini, di karano siang jan baabih ari, malam jan baabih malam, simbak nak tibo deh, mat. Ah, lah manjadi sudah tu, jawab. Mirang, mirang. Insyaallah. Ah, duduk, tegak, kami, urang suruh, beliau sekali, Pak. Hah? Ba, panggang. Sebagai induk bapak, namanya. Hah? Dia sebagai induk bapak, namanya. Iyo, iyo. Jadi, sabalun mulai keluar, kalau ado karajo dari langsung, langsung ada, Pak. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, itu, iyo. Hah? Iyo. Pak, batua mah, Tuan Rajo. Tidur sakalok barasian, jalan sangkah balusuak, nak dulu bana disabuik tu. Jadi, bana di ambo, karajo elok di tarimo ni, nak, tu sanda kan, bukan nan tinggi, tu panjang kan. Bagi anjo doa salamat ni, Tuan Rajo. Yo, yo. Kan baju balang. Wah. Hei, kau dua, hei. Makan. Lai sedang mamakai jas, sedang berdandan, akan melaksanakan perjanjian sakral hari ini, Minggu tanggal 8 Juni 2014. Lokasi acara di Bawah Kubang, Padang Luar, Tiga Koto, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar. Tarik sekata apo? Ya. Kasi. Terima. Terima nikah. Salah sabuik dia. Salah sambuik. Oh, itu sikit masuk. Inilah marapulai yang baru keluar dari selesai bersiap-siap akan menuju ke masjid untuk melaksanakan acara pernikahan. Dan inilah acara pernikahan. Inilah salah satu dari perjalanan adat acara pernikahan di Padang Luar, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar, yaitu dalam daerah wilayah Kampuang Tuo Minangkabau yang dimasuk dalam daerah Lareh Nan Panjang, dalam wilayah tujuah langgam di hilir, yaitu Padang Lua, Tulawan, Galo Gandang, Balimbiang, Kinawai, Sawah Kareh, Bukik Tambasu. Jadi ini acara ini terdapat di Padang Luar pada tanggal 8 Juni 2014. Marapulai menuju ke masjid untuk melaksanakan pernikahan. Untuk kawin. Marapulai telah memasuki kendaraan untuk menuju tempat pelaksanaan akad nikah dan diiringi penjemput dan pihak keluarga. Mobil itu berangkat menuju tempat acara selanjutnya. Banta ni. Ah, dulu ni, ulang ni. Lain. Betul lah.